Próba mikrofonu. Ludziska wlazują, gapiów pełna sala. Zawijam rękawy, koncert będzie zara. Siadam se na stołku, raduje się serce. Jeszcze coś podłączę i coś se przykręcę. Już pisnęło, szafa bzyczy. Zespół wyszedł, naród ryczy. Głośnik warczy, niby pies. Myślę sobie, dobra jest. Jeszcze trochę watów, twarz mi się uśmiecha. Dodam trochę echa. Aha, tak mi jest radośnie. Zrobię jeszcze głośniej. Gdy gałkę podkręcę, sala się rozleci. Jednych to wystraszy, drugich to podnieci. Prąd mnie kopie, szafa bzyczy. Zespół wyje, naród ryczy. Znikły słowa, zniknął rym, cym, cym, cym. Nic nie widać, ino dym. Jeszcze trochę watów, już mury pękają. Jedzie straż ogniowa, zrobię jeszcze głośniej. Co będę żałował? W porannej gazecie pośród wielu faktów o mnie też napiszą w kronice wypadków. Byle wnętrze wzmóc napięcie. Stukam se po śrubokręcie. W uszach szumi, we łbie grzmi. Z oczu iskry ciekną mi. Jeszcze trochę watów. Mocniej! Napoleonie Bonaparte! Fortissimo! Ramzesie XVII! Dom bez klamek, cały drży. Cały szpital śpiewa. Raz, dwa, 9. Koniec zajęć świetlicowych.